good question, Callie. Very, very good question. Callie also asked another question here. Is there an artist that you like to listen to nowadays? 요즘 많이 듣고 계시는 아티스트 있으세요? 일단 저희는 언제나 늘 그 이승열 씨의 음악을 굉장히 저희가 좀 담고 싶기도 하고 그분의 그런 그 생각하시는 점이나 그 음악에 대하는 그런 자세 같은 거를 저희가 되게 조금 본받고 싶어하는 게 있어요. 그래서 언제나 항상 저희한테 조금 위로가 되고 힘이 되는 아티스트는 역시 이승열 씨인 것 같습니다. Brilliant. So Myungjae was saying that 이승열 is someone that they really look up to. Actually, they listen to a lot. Someone they'd like to be like in some ways and take some sort of inspiration from at the same time. So, is there any other artists or any other types of music that you listen to? 다른 혹시 아티스트 분 있으세요? 아니면 저는 요즘 음악을 뭐 굉장히 많이 듣고 있는데 그 중에서 요즘 PJ 하비 음악을 그러니까 어떤 측면에서는 굉장히 좀 어렵기도 해서 막 뭔가 공부한다는 느낌으로 듣기도 하는데 그게 요즘 좀 마음으로 와닿고 있어요. Nama was also listening to a lot of music nowadays. PJ Harvey is someone he's listening to a lot. And in some ways, kind of for studying, you know, kind of for studying at the same time. And some people find the music quite difficult, but it's something that he's listening to a lot of. 그러면 선재 씨도 어떤 아티스트 많이 듣고 계시는지? 저는 대체적으로 영국 팀들을 굉장히 좋아합니다. 근데 영국뿐만 아니라 다른 유럽에 있는 팀들도 많이 관심이 가고요. 최근에는 그 호주의 테임 임팔라라는 팀도 굉장히 즐겨 듣고 있고요. 뭐 다양하게 듣는 것 같아요. Sanjay was saying that he listens to a lot of music. Australian band Tame Impala, really, really cool. But he listens to a lot of English music too. English music, European music, definitely a lot of different types. So good, nice. Thank you very much, Callie, for your question. Okay, keep sending them in, guys. We're doing a video message to one lucky person. The boys of 안녕바다 will be choosing that person themselves, alright? So make sure you do write your questions in. It is time for some more live music. We're very lucky to have the boys performing live for us. So can you please introduce the next song for us? 다음 라이브 곡 소개해주세요. 네, 그 아까 봄날에 어울릴 것 같다고 제가 소개했었던 곡이고요. 저희 이번 4집 앨범의 타이틀곡인 그곳에 있어줘라는 노래입니다. Brilliant. So this, that was Namal speaking. This is the song that they thought would be perfect for spring. It is spring right now, so it's perfect. Let's have a listen to 그곳에 있어줘, I Miss You by 안녕바다 live in the studio. Okay. 하나, 둘, 셋, 넷. 죄송합니다. 라이브의 묘미죠, 이게. 까뽀. 좋아요. They're gonna start again. Yeah. Nice. 라이브. 하나, 둘, 셋. 우리 둘 사이엔 어쩌면 악역이 필요했을 거야. 그래서 맘에도 없는 말을 하며 너를 밀어냈었던 거야. 안쓰러운 우리 가시듯이 나의 말에 결국 너는 눈물을 보였고 날 남겨두고 돌아서는 뒷모습이 많이 아팠어. 그곳에 있어줘. 그대로 있어줘. 내 눈에서 더 멀어지지 마. 그곳에 있어줘. 떠나지 말아줘. 아직 나는 이 마지막을 받아들일 자신이 없어. 어젯밤 꿈에 너를 만나 밤새도록 이야기를 나눴어. 그리고 네 생의 마지막 순간엔 반드시 날 떠올릴 거라
약속을 했지 마지막이란 아름다운 한마디가 저리 태우다가 잠에서 깨어난 뒤에도 한참 동안 그리워졌어 그곳에 있어줘 그대로 있어줘 내 눈에서 더 멀어지지만 그곳에 있어줘 떠나지 말아줘 아직 나는 이 마지막을 바라보는 자신 없어 내 말을 들어봐 아직도 나는 Good stuff indeed. Yep. Fantastic. Yeah. Truly live. It was live in the studio. 그곳에서 있어줘. 그곳에 있어줘. I miss you by 안녕 바다 live in the studio. Cool. We've got loads more messages coming in suddenly. You all want that video message, don't you? Brilliant. We have a message here from Andrea from Australia, who has written in. Firstly, I just got back from a meeting, that's why I'm late. I love your live songs. And also, it's Andrea's birthday. Is it possible to have a happy birthday song? Could we have a happy birthday song? 오늘 안드레아 생일인데요. 생일. 바로 기타 준비하시네요. 네. 멋있네요. 저희 노래 중에 생일 케이크라는 노래가 1절 있어요. 한번 가볼까요? 해줄 수 있을까요? 네, 네, 저희 1절 시간이 괜찮나요? 1절 정도? 괜찮아요. 네. 네네네. 365일 중에서 단 하루 오늘만큼은 웃어봐요 그대여 힘들었던 시간 지쳐가는 내게 그대는 항상 힘이 되어 주었죠 울고 있었다며 눈물을 닦아요 잘 견뎌냈어요 웃어봐요 세상에서 가장 행복한 날이길 그대의 빛나는 생일 Happy birthday Happy to you! birthday! Brilliant.